Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Бадрун гӀазотехь шен асхьабий муха нисбеш ву иза? Араваьллачуьнга чу таӀа олу цо, тӀехьа дӀаваханчуьнга хьа таӀа олу цо. Делан Элчан буьйнахь цара а бу. И шен муха нисбеш хьан вогӀуш волуша, Савад бохуш волу Элчан асхьаб вуй, и жимма араваьлла ву-кх, жимма хьан таьӀна ву-кх. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена сар тоьхча, Савада олу: «أوجعتني يا رسول الله, лаза ю ахь ша». Хьо Дала нийсо а йолуш, бакъ йолуш ваийтина вац олу. Цо и олушехь Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан дуьхьа туха шена хьан олу. Аренца ца бен. Тухур бу ша олу ву-кх. ТӀаккха Делан Элчано шен гай гучудоккху. Гай гучудоккхуш шен тӀекхетий Делан Элча мара а волий, цунна оцу гай тӀе бат йоккху цо. ТӀаккха Делан Элчано олу цуьнга: «Хьенех, и хӀунда дира?» олу. «Хьо лазийна воццушехь, лазийна ву», аьлла. «Я РасулаллахӀ, олу цо, вай иза тӀом бараш дац?» «Ду», олу. «Ша дӀакхалха там бац?» «Бу», олу. ТӀаккха тӀаьххьара ша дӀакхалхале, хьо мара а ваьлла дӀакхалхале аьлла шена олу. Шен дегӀ хьан дегӀа дӀа а хьакхаделла дӀакхалхале аьлла шена олу. Делан дӀа ма хьекъал долуш хилла. Дала цу къематдийнахь Делан Элчанца цхьаьна дойла вай.